Baoto ka Sungai Buluah, hari nan sadang pukua 1, disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurai dilando galodo, galodo sampai ka Suliki, rayo kurban kampiang tibo, ambo ka mambantai ari kini. Ah, kalau itu kecek Buya dah jawek lo kecek Buya lah. Taruih ya? Ah, ramilah urang di Sungai Rimbang, rami urang bali gulo. Meskipun dunsanak tambek pulang, pitih kurban jan lupo. Kami, keluarga besar Inyiak Sarugo, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga Allah menerima amal ibadah kita dan semoga kita menjadi orang yang lebih bertakwa. Dah. Lamo lai ko. Kopi den duo nyo. Malabek ciek, bantai ciek. Dah liok pulo malah. Ah, tu ah.